На ковре Б победу одержал Матвеев Фёдор, Нукутский район. На ковёр приглашается